Soalnya cuma punya ijazah SMA. Kalau Bang Harun punya ijazah kuliah, tapi bingung mau cari kerja apa. Loh, memangnya dulu sekolah apa? Saya lulusan Politeknik. Sama dong. Saya juga jurusan Politeknik. Di mana? Di Depok, Bang. Bang Harun di mana? Di Jakarta Timur. Wah, jurusan apaan? Otomotif. Wah, sama dong. Lulusan tahun berapa? Tati, mau kemana? Mau ke warung beli minyak goreng. Sama dong, saya juga mau beli minyak goreng kayu putih. Oh. Gue bingung sama babe gue. Apa, Det, babe situ? Belum lama ini, dia kelihatannya seneng banget. Happy mulu. Tapi sekarang ini nih, dia diem terus. Lesu. Gue heran. Apa semua orang tua kayak begitu? Ya, senangnya karena apa, Det? Kalau kemarin sih seneng gara-gara dia pengen kawin lagi. Terus, sekarang kenapa dia kagak seneng lagi, Det? Ya sama, gara-gara pengen kawin juga. Kasian babe lu, Det. Kasian kenapa? Kayaknya dia stres mikirin kawin. Pengen kawin lagi, kagak ada yang mau. Masih mending babe gua. Udah tua kagak ada yang mau. Nah lu masih muda, masih jomblo. Waalaikumsalam. Lu ngapain sih bolak-balik mulu dari tadi? Aus, Mak. Kan Mak udah pernah bilang. Makanya kalau ngojek bawa minum, biar kagak usah bolak-balik. Ojak lupa, Mak. Lupa mulu. Kayak banyak pikiran aja lu. Sebenarnya mak gua ngebet banget jodohin gua sama kerabat kenalannya. Tapi gua masih belum berani kawin. Gua masih bingung. Ntar kalau udah kawin, anak sama bini gua mau dikasih makan apaan? Kalau kata gua mah, lu dengerin dah apa kata mak lu. Buru-buru dah lu kawin, biar udah ngurusin. Bener, Mang. Kalau soal rezeki itu datang sendiri. Karena kalau kita sudah nikah, kerja kita makin tambah semangat. Ya. Betul tuh, Dro. Tapi kagak. Gua nggak mau kawin dulu sebelum punya TV sama antena. Kasus itu apa, Mang? Nyindir saya. Itu bukan nyindir lagi, Dro. Terus apa, Det? Ledek lo. Kenapa nggak diangkat, Pur? Males. Ada rojek? Rojek, Mas. Ayo. Berangkat. Tis. Ya, Jak. Nih, vitamin tulangnya. Berapa, Jak? 20.000. Jak. Salah. Kasih, Jak. Ya. Nih udah ada minyak kayu putihnya. Kagak jadi, udah selesai mijitnya. Udah enakan. Kalau udah enakan, kenapa tetap beli minyak? Nah, lagian, lu lama amat beli minyaknya. Iya, tadi nyari dulu, Mak. Di tempat biasa nggak ada. Oh, seperti itu. Mimi. Pipi, kenapa Pi? Mau nitip ini buat Bapak. Oh, mau nitip buat Bapak. Kirain manggil gara-gara Pipi kangen sama Mimi. Ih, Mimi genit. Det, saya bingung sama istri saya. Sudah dibelikan antena, tapi... Bang, ketopraknya satu dong. Baru mau cerita udah ada yang beli. Dagangannya laku, bukannya seneng, malah ngedumel. Nggak jadi deh. Dek. Jangan dong, saya kan cuma bercanda. Ketopraknya pedas atau enggak? Pedas. Tunggu bentar ya. Ya. Mot, kamu tahu nggak si Babe kan lagi nyari calon istri? Tahu, Pak. Kira-kira siapa ya yang lagi dicari? Ya calon istri lah, Pak. Saya tahu, tapi siapa? Tuh tahu, kenapa nanya? Sekak. Ulang lagi, Pak. Ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Pak, ini ada titipan dari Kang Tisna. Vitamin tulang biar Bapak sehat terus. Alhamdulillah. Belum. Ah. Maaf ya Bu Nur, Nia tidur di kamar Bunga, jadi ngerepotin. Indah apa-apa, namanya juga anak kecil. Mbak Surti, gimana jualannya Bang Deddy? Lancar? Alhamdulillah Bu Nur, lancar. Udah nggak sakit lagi? Udah sembuh Mbak, tinggal makannya aja, tambah banyak. Kalau Bang Harun gimana? Masih gitu-gitu aja, belum ada kerjaan. Kenapa Bang Harun indah coba ngelamar kerja kantoran sih? Saya orangnya nggak bisa kerja kantoran, Bang Salim. Kenapa? Saya tipe orang yang lebih suka bekerja bebas. Maksudnya? Bekerja atas keinginan sendiri. Tapi kan sekarang udah bebas banget waktunya. Karena kagak ada kerjaan. Pur, siapa sih bunyi mulu? Bapak gue nelpon. Kok gak diangkat, Pur? Gue takut ditanyain soal motor apa soal istri. Pur, angkat. Siapa tahu aja dia kagak ngomongin soal itu, soal yang lain. Ya nanti kalau nelpon lagi. Ojek. Gambreng dulu atuh. Lu udah dapet dari pagi. Ayo shoot, Pur. Bes. Gue menang. Kalau Bang Deddy itu nggak bisa cari kerja kantoran, Bu. Kenapa? Soalnya cuma punya ijazah SMA. Kalau Bang Harun punya ijazah kuliah, tapi bingung mau cari kerja apa. Loh, memangnya dulu sekolah apa? Saya lulusan Politeknik. Sama dong. Saya juga jurusan Politeknik. Di mana? Di Depok, Bang. Bang Harun di mana? Di Jakarta Timur. Wah, jurusan apaan? Otomotif. Wah, sama dong. Lulusan tahun berapa? Kalau saya, tahun 2006. Kalau saya sih kagak lulus, Bang Harun. Keburu nikah. Bang, nggak diangkat. Ntar aja kalau udah nyampe.